Burung elang. Elang adalah burung pemangsa yang kuat dan tangkas, dikenal karena penglihatannya yang tajam dan kemampuan terbangnya yang luar biasa. Elang juga merupakan raja pemangsa udara yang sangat agresif dan sangat ditakuti oleh sebagian burung lainnya. Mereka hidup di berbagai habitat, dari hutan hingga pegunungan, dan memangsa hewan kecil hingga sedang. Elang juga simbol kekuatan dan kebebasan di banyak budaya. Beberapa spesies elang terkenal termasuk elang emas dan elang botak. Apakah kamu suka melihat elang di alam atau memiliki pertanyaan tentang mereka?